Erinevad plaastrid ja maskid näole ja kortsudele on viimasel ajal väga populaarseks saanud. Kuid on olemas selline imetoode, mis treenib une ajal teie kortsu põhja lihaseid. Tutvustame seda teilegi. Merike, mis põnev asi on Frownis? Tutvusta meie vaatajatele ka seda uut ja põnevat toodet. Frownis on kortsud ja enamus naistel on ju mingist eluetkest kortsud olemas, aga kuidas kortsudest lahti saada, sellega tegelebki Frownis. Tegelikult hakkas minu elu kortsudest vabanisemaga peale sellega, et avastasin, et kuruse korts on väga kuri seal kahe kulmu vahel. Ja siis ma otsisin võimalusi, et mitte minna botoksid süstima. See tundus mulle nagu viimase variantina ja siis avastasin enda jaoks Frownise kortsuplaastrid. Ja mis on kortsuplaastrid? Kortsuplaastrid on siis täiesti tavaline leegitamata kraftpaber. Ja mis siis see fenomen on? Fenomen on hoopis selles, et võtate siis õhtul selle plaastri, niisutate selle tärtise poole ära ja see on nagu tapeediliim. Ja kleebite omale kortsu peale, hommikul ärkate ja ei saa öelda, et kortsud on läinud, aga kortsud vähenevad, silenevad iga ööga ja seda võib võrrelda jõusaalis käimisega. Ehk siis treenite lihaseid, kortsu põhja lihaseid, öösel on nad lõdvestunud olekus ja see tähendabki seda, et mida tihedamini kasutate, seda siledamad te kortsud on. Ja kui palju neid kasutada võib, et kui mõni inimene tunnebki, et tal on vaja täielikku kortsu ravi ja nii-öelda kortsu eemaldus, siis võib ta neid igapäev endale panna peale? No tegelikult on nii, et ühes karbis on 144 plaastrit ja tundub, et miks nii palju. Aga kui te alguses neid kasutama hakkate, siis te peategi kasutama alguses neid praktiliselt iga öö ja tootja ise soovitab vähemalt 30 tööd või sõltub, kui sügavad juba kortsud on. Ja pärast vastavalt siis vajadusele, et kas enne tähtsaid üritusi, nädalas poor korda, nagu ma ütlesin, see tunne hommikul on imeline. Ka Frownisel on muid tooteid ka peale plaastrite, et räägi nendest ka natuke. Jaa, kui ma Frownise plaastritega tegelema hakkasin, siis ma isegi veel ei teadnud, et neil on nii toredad ja suurepärased tooted. Võib öelda, et üks oluline toode nende juures on naturaalne looduslik õli. Ja Inspired Skin õli on 100% looduslik, ta koosneb umbes 7 erinevast õlist. Sinna ei ole ühtegi lisaainet pandud. Suurepärane vahend, mis sobib kogu näo, kogu keha, silmade alla, huultele, noorendava efektiga. Nii et kui inimene ei soovi omale 100 potsikut, nagu naistel vahest on, siis see õli teeb ära kõik töö. Aga räägi natuke lähemalt nendest keelpatjadest. Silmalused keelpadjad on ühed imelised tooted, nagu ma enne ütlesin, siis neid tavalisi paperplaastrid ei tohi silmad alla panna, sest silmalune nahk on väga õrn. Aga tihti peale naised küll on magamata ööd, üldse väsinud, silmalused on turses ja õhtu näiteks pidu ees, siis need silmalused keelpadjad on need, mis peaksid olema igal naisel külmkapis. Need on SOS keelpadjad, ehk kui on mingi tähtis üritus, magamata öö, tahate super särav välja näha, siis silmaalused keelpadjad pooleks tunniks silmade alla, diivani peale pikali ja te olete õhtu kõige säravam täht. Frownise tooteid saab osta ainult Frownise e-poest, frownis.ee. Ja ainukese poena, kus saab neid ka poest osta, on siis Viljandis on väike riidepood Roberta ja ka sealt saab neid osta. Une ajaks plaaster näkku ja saab lahti juba ka olemas olevatest kortsudest.